Ani ko mana shikam. Ba ni da. Da ka tik tai. Aro jena ka tik po. No wala mo video mamba muro. Tapos do faro. Arto jena. Ko fana na. Ara ni deka ul. Name. Na. Teta. Nene warubuzange. Kuri wa manda no kwam. Ya, tonga ngange una buradze nyana namuse. Jamu ya ni kuri ni be. Neno ditakarera manero ditakarera. Dali ma pone tenjambo ni na phone manema. Ya, dico ni tazino. Di tazino para na musica vastangani. Ni spero vero che sto bonga battivarea. Ma la frega spende ane paka tene kisharelle. Zora ngathoma ngazora ngato congratulate Kanye West. Ndiene officially number 1 hip hop richest man zozino nga 1.3 billion ane avori ukurobopedza upira Jay-Z ane avoro dzura ka 1 billion ataverwa nga Dr. Dre ane avoro ka 800 million ataverwa nga Puff Daddy ane avori ndi P Daddy sazino vamudivisa zoni zozino ane avori odzura ka 750 million. So ndingatori hai congratulations to him. Chede yaitanga Kanye West chede do yona ngapi ngore neri drogo okay, so do the chede yawango roitesa so do dinga ka music chede yawo itanga ka ezuno bizopfi vari mini abe sneaker amateki yawe maso ayenoni orengisa nga manda so deal yawe la isaina ndiyo nini umpangela chede nga manda ya fedze kumposela ningi ka 1.3 billion ahead of Jay-Z. Yeah, ra richibvane for ko zamswana afane wori ndi khulfelo mswana ne poshandima ndi mumwe vathu ne since lockdown ringari yeche ya thoma ndikubona kushuma nga manda ndi muthu ane ku dropa zi track left and right ana Wukid na Manana 1 uyenda mangora ngori na murova futhi osike ya dropa a brand new song ni yabuzo fi clever akidiva no Wukid na Manana so vache he lockdown ya thoma ndi vathu venda kubona ri avangoita zori lockdown ri kuti odzura fasi no they keep on feeding the fans zavo nga music muswa. Ra richia panda ra kuona mswano noni Stilo Magolide after dropa that EP yawe apedza chipinga nyana sa ku dropa any music video oswika onezo zino o dropa music video wa track eleno 7 ane wabori yo dropa ne fa khalamba murova so it's a very simple and clear concept ya music video na khobonori ndi bathu bane bakolo dishita zi music video akuda zo firi do spenda zi million or music video ube wabudisa ndi bathu onako ditira zobo zo simple and clean ra richia panda ra wanori ridomda zori Navy osika drop album elani Bread and Butter so zozino o dropa music video nene no abuzo find what track no a lot feature Ginger Trill na May Jace so it's na only music video abdinga manda une osika ungone aboko ediselo arani chumrela la story lani chavo mazwi una bondosi anefala so una that part nyana ne vakuzama utamba the same thing again that's kuti yakha chitoro choti okari chotambo kare chine chabizopfi ndi chandosi so rarichia pandara wana mswano ya da shuma na vari da shuma na unoni vari nyononi washwa Limpopo noni Mr Didibala King Munada since tseho avisa music video na King Munada sa visa chitu so nga 2020 from the same album menela yabo feature na single feature on King Munada also get drop a new single video for that single in episode with my bros music video no chisedza wabona zori uba ko simbesa most about the life of entertainment zinozo ite within the entertainment so na o drop a music video ri so simbesa ri bunji abantu bakozama ubori ba relevant even though basako perform bakozama ba close to the fans zabo ngo drop
dropa dzi music video ri tshi ya phanḓa ra wana Msuwana Tumi and the Volume kana ri Stogy T sa zwine vhathu vha mudivhisa zwone zwino o swika hune a accept a confirm uri ene na Casper Nyovest zwa zwino a u tshena dzinndwa sezwo zwi vha zwi itea murahu ngeni vha sa khwanḓana nge amba uri album ya Casper Nyovest ya vha i work hae zwa zwino ene na Casper Nyovest vho farana ndi ngazwo vhathu vho vhona na zwinepe zwe vha zwi dzhia musi vha hangeini kha ila new lunch ya Black Coffee ri tshi ya phanḓa ra wana Msuwana one a khou dina nga maanḓa no pfi The Big Hash ane ha mudzimu u khou ḓa nga dzi track dzine a khou sumbedza uri u khou dzo slower down o dropa a clip of freestyle ezwi ndi dza dropiwa nga Tumi one nda khou bva amba nga Stogy T a tshi khou disa hononi J Molly ngori tonga ri vhushaka havho ho swika hune ho fhela zwa zwino a vha tsha anḓana na luthihi so kha ḽa mulovha ho dropiwa a freestyle ine ya vha uri hayi ri nga ri ndi ḽa zwo pfhi vho dzhia tshikoropo kana mopo vha to koropa nga muthu fhasi ndi zwo ita zwone Msuwana The Big Hash a tshi khou redekanya hononi J Molly ra ri tshi ya phanḓa ra ri khou vhona uri Msuwana washu hanefha yani ne vhidzwa pfhi Romeo ane a vha uri na ipfhi ḽa vhuḓi nga maanḓa a tshi ḓa kha zwo imbelela music video dzawe ho swika hune dza deletiwa kha YouTube ya HB Imaging HB Imaging ndi radza ri khou amba ndi vhaṅwe vhathu vhane vha foda dzi music video dzavhuḓi nga maanḓa so ri khou mangala ri tshi vho si ṱoḓa video dzawa dzi tsheo ho swika hune a deletiwa video ya I Want It All na Battlefield fhedzi ene muṋe u swika he a ri uploada he iṅwe ya video no pfi I Want It All nga Battlefield ri ḓo zama uri namusi ri wanuluse mafhungo a hone uri hu khou itea mini ndi khou amba uri ḓo wanulusa hu na show ino no pfi the Van Rap Late Night Show ine vhathu vha khou streama online on Facebook ine ya vha uri i hostiwa nga Com0 na TN so ri ḓo zama uri sedzeni na ḽo hanefho kha heneyo show namusi nga madekwana no pfi the Van Rap Night Show ine ya vha uri i vha i kha Facebook na kha dzi YouTube hanefo ra ri tshi nga ya phanḓa ri nga wana uri Msuwana no pfi vhatondi 2028 thoma zwavhuḓi nga maanḓa ende u khou shuma zwavhuḓi nga maanḓa zwa zwino u khou prepare u dropa a brand new single ine ya vha uri o shuma na vhaṅwe vha vhasiwana nnḓa hanefha a si Msuwana hezwo zwo ramba zwo uri vhathu vha Venḓa vha shume na vhathu vha nnḓa vha litsho tou shuma na vhathu vha yani fhedzi ndi zwine vhatondi a khou ita zwone u khou pusha uri a shume na dziṅwe dzi artist dza dziṅwe dzi province so u ḓo a khou dropa next week Friday nga dzi 1 dza May u khou dropa a new single no pfi Jungle Fever ra ri tshi ya phanḓa ra ri khou vhona uri Mai o dropa a brand new single naye o feature KO sezwi vhathu vha khou zwi dzhia ungari vha nga vha vha khou qavhana kana vha khou lwa vha kha ḓi vho farana vhathu vha Skanda World so o dropa a new single ine ya vhidzwa pfi Navigator ana KO ra nga ri tshi ya phanḓa ra nga to amba mafhungo o to fhedzisela hafhanoni ri khou amba uri hu na gombakomba mara sa to fhedza mara hu na gombakomba o no pfi Boy T una company ine record company yawe yo musainaho i khou mu konḓisela uri a nga bvisa music muswa kana a nga bvisa music video houḽa we a u shooter houḽa track yo ri vha kae ene o swika ne a kombetshedza a fhedza khou release whole music video nga swili hune a thi ḓi dzo company yo ḓo i khou fila hani o release kha Instagram ngori a nga si kone u uploada kha YouTube kana huṅwe fhethu a khou shavha mafhungo uri vha ḓo fhedza vha khou musuwa mara one o bvisa kha Instagram so vhane vha khou ḓo vhona vha u vhona hanefho kha zwa tshiṱangani.co.za kana vha ya kha Instagram yawe ra swikelela ra fhedza ra ambedzana muṅwe wa musidzana ane a vha uri kha ḽa UK ono vhidzwa pfi Lee Jane ndi muṅwe wa vhathu vhane vha khou tea you need to look out for she's a brilliant singer ane a vha uri o bvisa kha ḽa UK one a imba zwavhuḓi nga maanḓa ra ri tshi yo vala hafhanoni ra vha ri khou vala nga mafhungo hayanoni sa zwine a zwi ḓivha zwo ri ho ambiwa mafhungo hanoni o pfi dzi na dzi 350 hu na vhugai dzi ri khou gonya dza mundende wa vhana ho swikaho DJ Warasi a vha khou amba mafhungo uri hayi mani vhathu vha ngo tea uri vha fhiwe dzi tshelede ngori vha khou beba vhana zwino ra nga to amba zwone ndi zwa uri DJ Warasi Black Twitter a ngo vhuya ya mupfa yo swika he ya to mufha he ya mu anea i tshi khou mu vhudza zwa uri ene a nga vho aluwa a khou ḽa zwavhuḓi hu na vhane heyo tshelede i khou vha shumela ende vhaṅwe miḓini yo fhaṱa vho mu kaidza nga iṅwe nḓila ngoho ine hei ndo wana ndi sa ḓivhi zwa uri ndi ri mini vho mu kaidzesa so ndi nga to ri ndi haneo u khou lwesa na maanḓa uri hezwinoni zwa mundende wa vhana hezwinoni a zwi ngo to tea muthu a ngo tea u fhiwa tshelede uri khou beba vhana so vhathu vha ri tshi mu vhudza vha ri a si mafhungo uri vha khou fha uri vhathu vha khou beba vhana vha khou tou thusa havho vha ri khou balelwa so ene arali o aluwa a khou ḽa zwavhuḓi kana sa ḓivhusiwa na kha fumule a dzula hanefho ya dzula hone ndi uri o seṅwa nga nḓila ine ya dza dzi khou vhuya zwa vhukuma ya vha to tsheka ndi DJ Warasi so mafhungo ndi ane ro ṱangana vhege ḓaho nṋe nga dzina ndi kha ḓivha ndi Ṋema ndi wa Mahunguni ubva hanefha kha ḽa Ngovhela vhane vha nṱoḓa vha zwi ḓivha 0826937124 kana vha dzhena www.zwatshitangani.co.za vhathetshelesi vha univene ni vhe na mugivhela wavhuḓi nga maanḓa ndayo ya ndona
yeah, we done with Univen now. I'm out of here. Let's keep on hustling. Let's keep on doing what we do best. Ne kadzina sezondamba zone vazdiwa zore ndi nema ndo manguni vari wana YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, va subscribe bane pakeni channel for the more and more shows dzine dada kudzita ngamgivera na zvimwe zwinji. Nda.